ia sofou fia fo'i e whawhiloai ma whatalofa atu le ia ma le malu sa tātou atinu pele Samoa. Ia, ile nei fo'i tai au fou. Nei tai au mata mo fie i le alofa ma le angalelei o le tātou tua. Ia, e se i o taitaina i tātou se tatalo na amatalia i leo le tātou polokalami. I ia lava oelo mātou atua i le nei aso. Ua maualunga ma matanga o fie, ma siri ese, mea ua e whaia le atua. Ua whaalia fo'i le vani monimo ngaluenga ma mana au lava a. Fōlinga matanga o fie o le sio manga, o lo o mātou va ai atu i ai. Suruia fo'i e ave o le la ai maise o se aso langi le lei ma le matanga o fie ua e fōa i mai. Mea lava ia mātou te ilo ai o loo soi fua pea oe Yehova i rai. O le atua na te au mai. O le atua na te fōa i mai. O le atua na te tausi mai. O le atua fo'i o loo whaama malu mai. Fo'i atu le vi inga, le whaamanu ma le whaane e tanga i lau o fio. Nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lau. Whaafatai mo le nei avanoa, matanga o fie le atua, ua mātou maua fo'i i lunga o le nei ala leo whaasala lau. Whaatino ai le auaunanga ma le tautua a wala o fio. Moli fo'i le whaafatai e talitonu ma le loto whaatuatua. O manuia Samoa atoa mai lava i maunga te tele se ia o i maunga iti. Lea mātou te whaafatai atu ai. Le atua le tamā, le atua le alo ma le anganga sai. Ia vi ia oe whaavavau lava. Whaatanisia le mana o lo anganga pa ia i le nei aso. Fio maia, tō lau pule i le mene. Ao i mātou whaatonu whaapoto i mātou i lau upu. Mai se fo ia e whaau lau au auna o se mea whai ngaluenga mō lou mālo i le nei tai au. Ina ia maua lunga i pēa se vi inga o lau o fia. Angalele mai la mtaino le nei whaasoa se ia whaiui. Ao le vi inga e tu mau i lau o fia. Whamanuia si o mātou atunu le whengai tiu te mawhaiwa. Tapua inga mamalu na yo mātou ta māma ti nā mātutua i maota malama. O Auauna te Tofia, o lo ngālu lue lea fata whaitaulanga ma lea fata whaitaulanga. A wā lava le moli ina o le wheau o le tala le. Alu ma le mana lau upu le nei aso, so o se ala leo whaasala lau. Ia manu malo ina pēa dia nganga se tele mo lo malo. Aivi ia i pēa lau o fia. Whaama ngalo i mātou i lau toto pa ia Iesu Keriso. Ono lo swafa Iesu o mātou wole ma wala au tuai. Amen. Ia le tua i le nei fo iaso e whaafiloai ma whaatalofa atu. Samoa si o watunu pele se whaupoponga fo i le nei o le tatou polkalame maasani a 𝚟𝚒𝚍𝚘𝚝. Le ngaluenga o le leinga mo tangata uma. Amene, ya, talitonu foi o lo manuia lo safo lau. Ya, le tatou wanga ia tu foi i whaiunga nei masina o lo tutoi o le nei tausanga. O le vi inga lava tātou te whaafoi o tātou tapa au le langi. Ao le nā utati atu, ia, i luma mea se manatu au tū foi. Ia po ni vaenga foi o whātāua ina i le nei mata upo lo tātou tusi whaasolo.
Whapena fo i ona tātou tilo iai. Ia ua lava se whiau whamalosi au. A o se lui tau fo i mo i tātou. A o tātou iai i le nei whainga malanga. Ni ia le atua. Olo o tātou iai nei i le nei vai aso le tātou. Tusi ngaluenga lau apostolo. Olo na mata upu e 20 olo o whaauawina i pea ia le whaamasinonga po taualumanga o le whaamasinoina po molianga o le apostolo Paulo. Ia e mai se pea lona tutu mau pea ma le whaanga e tia. Le loto tele ma le whaamalosi o lo o ia maua pea. Ona o lona talitonunga ma lona whaatua tuanga i le atua. Mai se foi lona tu mau pea i le wala au ua wala au wina i o ia e le atua. O le vaenga la lea e 20 po le mata upu e 20 o le toe whaatinoina lea o le whaamasinonga po o molianga o Paulo. Ina ua talosanga le tupo a Keripa e fia whaalongo foi o ia. I le Molimau lava lea le apostolo. Lea fia whaitawina ai mai le whai upu mua. Ia, ai mai se fo ina i whai upu ua whapena ona. Au mai ai se whi au po se lui tau tāua. Ia, lui tau ina i pea o tā ola whaleanganga. Ona whai mai leo a Keripa ia Paulo. Faitalia oe ona e tautala mo oe. Ona whaaloaloa atu lea e Paulo o lona 5 ma whai atu lana whamatalanga. Le tūpue a Keripa. O te manatu, o te manuia ina o whai atu lau whamatalanga i o ruma i le nei aso. I mea uma ua mō lia iau e iutaia. Ai mai se ua e sila fia i tū masu enga umalava o loo ia iutaia. O le mea lea o te ai oia tuai ia te oe ia e whaafofonga mai ia te au. Male ono sai. O loo mai tauina e pei e leo sana Molimau. Pei o se tangata e leo tū i lumo o se whaamasinonga e tali ni ona molianga. Ai o loo whaaupuina i le whauru talaina o le neitusi. O le launga Paulo i luma o feso o le whaamasino. Ai mai se le tupo a Keripa. Hi ia le atua. A o lea na talosanga le tupo a Keripa. E fia whaalongo fo i o ia i lana Molimau. Ai mai se le tuua inga ua tuua ina ai o ia. E iutaia matau pule ai. Ina ia fasioti ia te ia. Ao lea e fōringa mai. E pei o se tangata e le o tū e whaisana Molimau i luma o se whaamasinonga. Ai pei o se tangata o lo tū malaunga i luma o ni tangata se toa tele. Lea fo i ua ia au ngani ai i le tupo a Keripa. Ina ia maulo na ono sa ma ia whaafofonga le lei mai i lana Molimau. Whai upu e wha ua iloa i uta ia uma laua mio sa whaia talu ina o ititi. I lo lava nuu o Yerusalema talu i le amatanga. Lea fo i ua whaamauti noa mai i le Molimau le nei po o le talaanga o le apostolo. O se tama whanau lava a iutaia po Yerusalema, po Israel fo. E le o se tangata o nu ese, o ia lava o le Israelu maoi. Ua lato i loa fo iau, au nei talu mai ana mua, pe a whai ana fia Molimau mai i lato, o le tu a inga e matua whainga tā, olo tatou tapua inga sa o iai, o le au farisaio.
o talaanga ia po o whaamaumaunga ia o le soifuanga tuputupuae o le apostol. O ia lava o se tamaititi po o se tangata anu moni mai Yerusalema. O lea fo ia Molimau o ia o se tasi o le itu a inga o le au farisaio po le tapua inga o le au farisaio. Ua whaamasino ina nei fo iau ona o le whaatua tuanga na fola e le atua i o tātou tamā. O loo whaamoe i ai o tātou itu a inga e se fulu ma le lua. Ma lātou Auauna ma le nau i le pō ma le au. Ina ia lātou maua. Le tūpue a kelipa. Ona o lea whaamoe ua mō lia ia ue iutaia. Amen. O le talitonunga lea o Paulo. Malana Molimau mau tutu lea. O le fina ngalo lava o le atua. Ma le whaamoe o iutaia, ma le talitonunga iutaia. Lea o loo mō lia ai o ia. A whai ua toe whaatuina mai e le atua e ua oti, se ale mea ua utou manatu ai e le mawhai o na talia o lea mea. Tasi lea mau tutu, po tasi lea aveai, o loo Molimau, ma tā lai e le apostolo, lea lii toe tū o Yesu Keriso, o lena maliu a ua toe whaatuina e le atua. Ai tasi lea talitonunga, pe tasi lea mau o loo whapena o na Molimau ai le apostolo, a ua avea ma whapongai, a ua avea maala e mō lia ai o ia, e iutaia. O au nei foi, na o manatu ifo e tusa o na o whaatu ese ina o mea e tele i le suafa o Yesu le Nasareta. Sa o whaia ifo i Yerusalema, na o maua fo i le pule mai le au o 𝚟𝚒𝚢𝚢𝚅. O na o puipuia lea o le au pa ia e toa tele i le fale puipui. Na fasio tia fo i lātou, ua o whau popo i ai. Tasi lea o na tiute, a o ngalue o ia whaafarisaio. Sa matua a wai o ia, i le pule sa tuuina ia e osi 𝚟𝚒𝚢𝚢𝚅. Ina ia whaafale pui i le aupa ia e toa tele. Ina ia fasio tia fo i lātou. Ona o le mau ia Keriso Yesu. Na o sa wā so o atu fo ia te i lātou i su nako umalava. Ma o tau ana watu ai ia lātou fai ia Yesu. Na o whaavale mālosi atu fo ia te i lātou. Ua o sa wātu. Ua o lava i a ai ese. Tasi lea na ngaluenga sa ngalue ai whaafarisaio. Le talitonunga e le talitonu i le toe tū o Keriso. Sa ia whapena fo i ona tawa nau i tangata. Ina ia fai i le alii o Yesu Keriso. Ma ia whaamalosia masawā ma o lava ina ia tutuli esea i lātou. Ina ia o ese mawatu inu ese. O ila li fai upule e sifuru malelua. O loo whaamatala i loa e Paulo, le mea na mauai o ia e Keriso. O mea ia le tūpue, na owalu atu ai i tamaseko, ma le pule, ma le wheau mai le auosi 𝚟𝚒𝚢𝚅. A o le tūtonu o le la na o iloa atu ai le ala, le malama mai le langi. Ua sili lona pupula i le la. Ua pupula whaataali o li o mai i a te au. Ma la mātou au malanga. Ua pau i mātou umai lalo i le ele. Ona o whaalongo atu lea i le si ufofonga ua wheta laima i a te au. Ua whapea mai i le upu e pelu. Saulo e. Se a ele mea ua e sauā mai ai i a te au. O le mea whaingatā i a te oe ona e a ai tui. Ona o whai atu lea li i e. O ai ea oe. Whetalai mai lea o ia
o a'u o Iesu ua e sauā ia. Ae tula'i ia i lunga. Tula'i ia i lunga i au vai. Aua o le mea lea ua whaali atu ai a'u ia te oe. Ia Tofia o e whai ma Auauna. Ma Molimau i mea ua e vaia. A toa ma mea e toe whaali atu ia te oe. Tasi lea vaenga po le whai upo le tusi. O lo au mai ai se manatu po se au tū foi. E whaamalo si au pe whaau tūina ai le tātou porkalami. Tula ia ua Tofia o e ma Auauna. Ma Molimau mo le tala lele. Pi ia le atua. Pei lava ona whaamalo si au pea. Ma whaauawina pea le whaamatalaina o le nei tala. I puapua ngā na o le apostol. I sauanga ai maise foi, fale pui pui, sai tianga, le fai, le upu le angaina. Ai maise foi le sawaina o le apostol. A o lea lava ua o mai i le whaamasinonga muli le nei. Lea ua e whaafafonga mai. E pei le o tūlai e whai se Molimau i luma o le whaamasinonga. A o lea ua toe whai ai lana Molimau malana launga. I luma o le tupu ai maise fo inisi o tangata e toa tele. Toe whai tauina al whai upu le esfulu ma leon. Whamai tūla ia i lunga. A wā o le mea lea ua whaali ai iau ia te oe. Ia Tofia o e whai ma Auauna ma Molimau i mea ua e wa ai ia. A toa ma mea e toe whaadi atu ia te oe. Amen. E whaapupula o i o loo whaapena o na whaamanino ai i le apostolo o pau. Le wheau ma le tau moli. Le wheau e ta tau o na ia mo moli e tusa malona wala auina. O te lavea i a te oe ai le nuu nei, a toa manu ese. O te awina tu foi oe, e whaapupula i o latou mata. Ia li liu mai le pouliuli i le malamalama. Mai le pule fo ia satani. Ia li liu i le atua. Latou te maua ai le whaamanga longa o angasana. Ma le tofi whaatasi mai latou ua whapa ia ina i le whaatuatua. Manino ma mata ngofie le wheau tau moli. O loo tuuina i le apostolo. I lona wala auina, i lona whasino manga, ma le mea ia ngai ai ma le wheau wa tuuina iai, ina ia whaapupula ina ai mata o iutaia. Whaapupula ina ai mata o nu ese, ma i lātou o loo whaaponi sa ina pea i le pule ale ti apolo po satana. Ma i le tala e whaapupula i o lātou mata i li liu mai i le pouliuli. I liu mai le pouliuli i le malamalama. Mai le pule fo i a satani. I li liu i le atua. Lātou te maua ai le whaamanga longa o angasala. Ma le tofi whaatasi mai lātou whapa i a ina i le whaatuatua. O le whaamoe lea o lo ina ina i ai. Le apostolo pau. O le whaamoe tu tasi lea e leo mawhai ai o na whaavai vai i lana ngaruenga polo na vala awina na vala awina ai o ia e le atu. Lea ua ia toe whaamatala atoa i luma o le tupu a keripa. Ai mai se fo i le whaamasino i a feso. Ma i lātou e toa tele o lo o lātou molimauina le nei tau tino ngaola. Ai maise fo i le wheau tau moli. O lo o molia ai oia. O lo o whaasawaina ai oia. O lo o fusifusia ai pea oia. Awa i le nei la unga o lo o whaia. O lo o saisaitia pea o na lima i whirifili ua mea.
E loo iai sona saolotonga, o loo saisaitia pea ona lima, o loo whaafale pui na pea o ia, lea ua ova ma le lua tausanga. Ai leo mawhai ai ona tuu pea, mangu ai le apostolo, i le whaatino ina o le wala au, ua wala au ina ai o ia. Pei ona whai ai, le fe au na ave iai, e le ali whaola o Yesu. Tulai ia, ua Tofia oe whai ma Auauna, e whai ma Molimau. O le ale Molimau, e te alu e Molimau ia i lātou, o loo whaatau waso ina pea, o loo whaapongi sā ina pea i le pule ale ti apolo po Satani. Ina ia li liu mai le pongi sā ma le poliuli. A ia whapena ona li liu watu i le malama. Li liu mai le pule sa wā ale ti apolo. Ai li liu watu i le atua. Lātou te maua ai le whaamangalo ina o angasala. Ai maise foi. E maua ia i lātou le tofi whaatasi, ma i lātou wa whapa ia ina i le whaatuatua. Vi ia le atua. O le matango fie lea, o le nei tala le lei. O le nei whaolatanga, o le nei fe au o le tala le lei. Ua fola ina mai e lau apostol. Le anganga whaafitai fo i lea, i le nei Auauna, i lona loto tele, i lona toa, i lona whaamalosu pea. Ma lona tu mau pea i le wala au, na wala au i nai uia. Selo i tau mo i tā ue le nei vaenga, ua o iai le tātou tusi whaita. Toa tele i lātou, o lo ola pea i le pongisa. O lo ola pea i tu ina nau. O lo ola pea i le angasala. O lo ofa pe na na saisaitia pea i ngaluenga le anga ale ti apolo. Ale ua Molimau le afionga pa ia le atua po le fe au tau moli na ave i le apostolo tali tonu fo. O le fe au fo i lea e te tau o na tātou moli. I le lalolangi pongi sā ma so se tasi na te le italia ma fatua tua i le alo o le atu. Ia i lātou te lei la ngona ina lava, lātou te lei ma nino ma malama i le wha moe ola o loo tātia mai lua. Ai mai se le ola tanga ma le wha ola tanga na saunia e Yesu Keriso, le alo e toa tasi o le atua. Ai mai se le manuia atali o loo whaatali mai mo so se tasi e whatua tua i le suafa o Yesu Keriso. Amen. Mai ina ia li liu mai i le malama. Li liu mai le pule ale ti apolo. I le pule ale atua. Li liu mai a Satani. Li liu watu i le atua. E maua ai le whaamangalo ina o angasana. E maua ai fo i le tofi whaatasi. Ma i la toua whapa ia ina i le whatua tua i a Keriso Yesu. I ia le atua. O le nei le tūpue a Kelipa. Na ou le au ngatā i le whaalinga mai le laki. Amen. I ia le atua. Tasi lea vaenga tā ua o le launga Paulo po le Molimau o le apostol. E le o se tangata pai e. E le o se tangata na ia tu la foa i le fe au malona bala auina. Amen. E a mai tau. O whaatau nuu ea. I le male tō anga. Male fili ngā. Le vala au o vala auina ai oe e le atua. Mai le apostolo a Kelipa. O te lei au ngatā. I le whaalinga mai le langi. Aua o mua i fola atu ia te i lātou i Tamaseko. A toa ma Jerusalema, o nao o lea i le nuu umalava o Iutaia. A toa manu ese, ina ia salamo i lātou. Ma li liu mai i le atua.
ma ia lātou whaia le a mio e tatau ma le salamo. Amen. Tasi le nā vaenga o lo whātāuaina i le tātou polokalame. All must repent of their sins and turn to God. So se tasi o lo ola pea i le anga sala ma le a mio le anga. Le ua Molimau, le nei apostolo, e le i au ngata i le fe au po le whaalinga na avatu e le atua i a teiga. Ai na matuatu lai o ia, ma mo moli i Yerusalema, la unga i a iuta i a toa manu ese, ina ia salamo i lato. Maliliu mai i le atua, ma ia lato whaia mio e tatau ma le salamo. I ia le atua. Salamo maliliu mai i le atua, ma whaia mio e tatau ma le salamo. Ona o nei mea, ua pue mai ai utaia i a tea i le malu malu, ma lato tau mawhai ona fasioti i a tea. O lea foi, na maua i au, le fesoasoani mai le atua. O te tū mauai, ua o i le nei aso. O loo Molimau i tangata nuu malii, o te le whai atu se tasi mea, na o ia mea ua tau mai e le au perfeta, ma Mose o le atau. I ia le atua. Ma anaia le nei Molimau. E ui lava i tau pule pulenga, ma tau mawhai utai e fasioti le apostolo, ona o lana mau i a Keriso. Ai whamaina fesoasoani mai le atua. Na fesoasoani mai le atua, o lea o loo tu mau ai pea lona ola, ma lona soifua, ma lona malosi, ua o mai lava i le nei aso. I ia le atua. O loo tau mawhai fo o ia ina ia Molimau pea, i le fe au, ale au perfeta e maise foi, le fe au, na tuu ngutu mai, e le perfeta o Mose i a Israel. Fai upe lua suma le tolu, mai e ti ngā le Keriso, i le malea, ona o ia e mwai to e tū mai foi o ia i e uoti, na te fola fola le malama lama i le nunei a toa manu ese. I ia le atua. Ua whaapea ona, whaatonu ina atu e ia, ua whai mai ai feso ma le leo tele, Paulo e, ua e valea o le tele o lau su e itusi, ua avea ai oe mavale. Ia o leo ua toe o so whai foi, le wha masino i a feso. Le sa tatau ona ia whaia, le whai unga mo Paulo, a wā ina ua uma foi lana wha masinonga, na ia tau tino ai lama. E le ai se mea, e le ai se mafua anga e te tau ai o na whasalaina pe whawhale puipuina le apostolo i a Paulo. A lea fo iwa toi alanga mai. Ma ia whai mai i a Paulo o le vale, o le tele o lona su e i nei matau. Ua avea ai o ia ma vale. I ia le atu. Ua tali atu o ia le ali i Efeso. O te le valea. Ai o te tau talatu i upu moni ma le whaatu atua. Le tangata e le ai lava mase fefe. E tau tala ai i le mea moni. Ma tali atu ai i wha masino o lo o lato whaafea ngai. I ia le atu. A wā o lo o sila fia e le tupu nei mea o te tau tala wha malosi atu ai nei. A wawa o iloa le lei ua le lilo se mea e tasi o ia mea ia te ia. A wana le whaia wha lilo le nei mea. Le tūpue a Keripa. Ua e tali tonu ea i le au perfeta. Ua o iloa lava ua e tali tonu. Lea foi ua a mata o na Molimau ma tau mawhai le apostolo Paulo ina ia li liu foi le tupu ia a Keripa
ia whaatua ia Iesu Keriso. Le ua ia whapea mai, ua o iloa lava ua e talitonu po ua e whaatua. Ona whai mai leo Akelipa ia Paulo, ua e manatu o se mea I titi e te whaliliu ina iau e whai ma Kerisiano. Whai atu leo Paulo o te ai o iatu lava I le atua. Ia le o se mea I titi, po se mea tele, a ia pei o au nei, e le na o oe, ai a toa fo I mae, o whaafofonga mai umalava ia te au I le nei aso. Ia whaapea lava o tau. Amen. O le matua I toa lava o le loto le nei tangata. E le ai ma se fefe. Lea fo I ua whai sao lava, lana whaamatalanga I le tupu o Akeripa. O lona talitonunga ua tatau fo I te oe Akeripa ona e whatua tua, ma e talitonu ia Iesu Keriso, ma e liu mai I le whatua tuanga Kerisiano. Le ua whai mai, o lo manatu o se mea I titi, lo uliliu watu e avea ma Kerisiano. Amen. Li ia le atu. E le ngata fo I la ina whai atu sao le apostolo I le tupu, a ua ia ta ua fo I. E le ngata fo I ia te o e a toa fo I mai o whaafonga uma po I lato uma, o lo o iai to tonu I le mea o lo o whaia ai lona whaamasinonga. Mai lana tala, e le ngata fo I a te oe Akelipa. Ai whaapea fo I ma outou malava, o lo o I le nei aso. Ia whaapea lava, ai tuupea ia o nei noa noa tanga. I ia le atua. Le tangata o lo o noa noa tia pea, le tangata o lo o sai sai pea lima, o lo o loka pea lima, ma whaapango tā ina. Ai leo ma whai ai o na Tofia, lona Molimau pea, ma lona tau tala pea ma le whaamalosi, ma lona tau ma whai pea ina ia li liu tangata. Ia li liu ese mai le pongi sa, ia sala mō, ma ia nga sala, ma mio leanga. A ia li liu mai I le atua, e ma ngalo ai ala tau wangasala. O whaapea atu o ia, o na tūlai leo le tupu ma le alii, ma perenike, ma e sa no nofo ma I lātou. Ua ane I lātou, o na whetau talaha I lea, ua whaapea ane. Ua le whaia ele nei, tangata, se mea e ta tau ai le oti, po o le noa noa tia. O na whai atu leo Akeripa ia Efeso. Ana le wala au le nei tangata ia Kaisala, po ua mawhai o na tuwatu ia te ia e ala. Li ia le atua, o le whai unga lea o le mata upu e lua se funma leo. Lea fo I ua tautala manino, e le ngata I le tupu Akeripa. A o I lātou uma, sa iai I to tonu o le potu whaamasino. Le ua lātou talatala noa, o whetau talatala ai ma whaapeane. Ua le whaia ele nei tangata, se mea e ta tau ai o naoti. Pe noa noa tia o ia. I le vaenga muli muli. Ona o le alanga lea Paulo, sa whape nā o na alanga pe talosanga tua ia Efeso I le mata upu e lua sifunu malelima. Ina ia ave lana mata upu. Po lona whaamasinonga e whaia I Roma, I le whaamasinonga maualunga e Kaisala. Ona ua le mawhai lava e whaamasinonga lava. E whaamasino, sa auauai mai e whai lona whaamasinonga. Ona whaia se whai unga tonu. Ona o lo lato whaafia fia I tangata. O lo lato fefefe I tangata I utai. Ma le mana nao ina ia. Maua I lato le feiva o tangata. Ai ngalo ia I lato le sila fanga a le atua. Lea la ua tautino I le tupu o Akeripa. Ana le wala au le nei tangata ia Kaisala. Po ua mawhai lava o na tu watu ia te ia e alu.
ia le atu. I nei mata upu e lua o loo totoe o le nei tusi po le tusi ala ua apostolo, po le tusi o ngaluenga ala ua apostolo. E le i toe whaia ai se si whaamasinonga, e le i whaataun uina ai, le whaamasinonga na manao iai Paulo e ave ai o iai Roma ina ia whaamasino ina ai e kaisara. O le whaamasinonga muli lea, ai sea, e tau nuu atu le momolinga o le apostolo i loma e whaamasino ai, e le ai se mea tusia, e ta tau ai o na tūlai o iai luma o le whaamasinonga maualunga. Ia, di ia le atua, na olo o whaautala ina i le tasi tū o le tatou a screen, olo na whaamasinonga muli lea. Di ia le atua, o ani whi au tāua, o ani whaamalosi au tāua i to tonu o le nei tala po le nei fo i la unga Paulo i luma o le whaamasinonga. Pei lava o na ia, to e whaamanatu le whi au na avatu iai, e lea li i whaola o Jesu Keriso i ate ia, ina e tu la ia, ua Tofia oe e whai ma Auauna, e whai ma Molimau. Ina ia e alu e momoli le tala le lei, e le ngata Jerusalema. Iu taia ai maise fo ino esa. Tau watu i tangata. O loo ola pea i le pongisa. O loo i lalo pea o pūlenga leanga a le tiapolo. Ina ia li liu mai i le atua. Ma ia salamo e whaama ngalo ina ai. I le ngata foi na whaama ngalo ina o angasala. Ai whata sia i foi i lato. I le whaamoe ua whaamoe i ai le aupa ia uma. O e ua whaatua matali tonu i le li i whaola o Jesu Keriso. I ia le atua. I ia le atua. Lea ua uma le lei. Taualu manga o whaamasinonga. Pea ma leono o whaamasinonga na tū lai ai o ia. E le ai ma se mea. E ta tau ai. Ona o le oti i ate ia. E le ai ma se mea. Po se mafu anga. E ta tau ai foi. Ona whaafale pui pe noa tia o ia. Lea lava ua o mai i le nei whaamasinonga mulimudi. Olo o noa tia pea o ia. Ai le o mawhai o na noa tia ai. Lona tau alanga pea. Malona whaamalosi pea. Malona tau atu pea. O le whaatuatuanga ma le tali tonu i a Jesu Keriso. E whaaola inai. Vi ia le atua. Vi ia le atua. Tula ia. Ua Tofia o e ma Auauna. Ma Molimau i le fina ngalo o le atua. E lua fe au. Pe lua foi tangata. O loo ave i ai le nei fe au. Po o loo whaataua i ai le nei mata upu. Po le launga apau. O oe wa avea ma Auauna. Po oe wa avea ma Molimau. Ina ia e tūla. Fai mai le tala le apostolo. O te lei aunga tālapa. Ina ua au mai le nei whaalika. Tasi lea vaivainga o tātou. Malosi le paie ma le aunga tā. No foai fo i tātou li tele o taimi. Au o mai le taimi. Ua te tau ai. Ia i tātou e whaatua. O e ua tali tonu, o e ua mauaa ma mausa li le tali tonunga i a Jesu Keriso. Ua te tau o na tātou tūla i mai. Ua te tau na e mauti noa, ua vala awina ma Tofia o e whai ma Auauna. E whai ma Molimau. E te momoli ai le nei tala le nei. Ina ia la ngona ai e tangata. Ina ia ave ese mai ai tangata. Mai le pongisa. Ma le pule a le tiapu. A ia fo'i mai i le ali. I ia le atu. Tasi stusi e whapena o na fia.
faitauina ona fa'aumaina ai lea na tatou fa'asoa i lenei fo'i aso i ia le atua. Muamua le Ioane o lona fai upu muamua. Le Molimau a se tasi o so'o pito sili o na lata i le ali'i fa'aola o Iesu Keriso. O le mea sa iai talu le amatanga. Na matou fa'alongolongo iai. Na matou va'ava'ai atu iai o matou mata. Na matou mata iai. Matango fo'i o matou lima i le upu o le ola. O le Molimau lea le apostolo Ioane e winga ia Iesu Keriso. Mai ea, na latou va'ava'ai iai, na latou mata iai, na latou tango iai, na latou mafuta mai ia. Mai o ia o le upu o le ola. Na fa'alia mai fo'i i le ola, na matou va'ava'ai atu, matou te Molimau fo'i iai. Ua matou tau atu ia te outou le ola e whaavavau. I ia le atu. Mai le fai upu e lima. O le nei fo'i, le fe au na matou whaalongolongo ai mai a te ia. Ua matou whailoa atu fo'i i a te outou. O le malama lava le atua. Ai le ai lava se pouli uli o ia te ia. O le fe'au lea na ave ia pau. Ina ia launga atu, matau atu, ie, o loo iola pea, o loo saisaitia pea i lalo o le pongisa, mangaluenga a le tiapo. Maia, whailo atu, ia te outou o le malama lava le atua. E le ai foi se pouli uli o ia te ia. Mai a fai, tau te fai atu, ua tātou mafuta whaatasi mai a e sava vali i tātou le pouli uli. Ua tātou pepelo ai, ua tātou le whaia fo'i le upomoli. I ia le atua. Ai a fai tātou te sava vali i le malama. Whaapei, ona iai o ia i le malama. Ona tātou mafuta lea, whaatasi ai, lea o le tasi ma le tasi. O le toto fo'i o Iesu Keriso lo nalo, e whaamamai na ai tātou ianga salaumpa. I ia le atu, maratua le fe au tau moli. Na launga i le apostolo, li liu mai i le atu. Li liu mai i le atua mo le whaamangaloina o a outou wangasana. I ia le atua. O le toto fo'i o Iesu Keriso lo nalo, e whaamamai nai i tātou ianga sala umalawa. A whai tātou te whaapea e le ai sa tātou wangasala, ua se ai i tātou ia i tātou. E le o i tonu ia te i tātou le upomo. Ai a whai tātou te whaalia tātou wangasala. E whaamaoni o ia male a mi o tonu. E whaamangalo ai a tātou wangasala. Ma whaamamā mai i tātou ia mi o le tonu umalawa. E a whai tātou te whaapea tātou te le i angasala. O tātou whai ai o ia ma pelo. E le o i tonu ia te i tātou lana whionga. Ni ia le atu. O le whai unga lea o le tātou. Por kalame i le nei fo iaso. Tulai ia, ua Tofia o e whai ma Auauna. E whai ma Molimau. Le ase fe au tāua. Se i whasusulu atu le malama o Keriso. I le lalo langi pongisa. Ia i lātou o lātou wola pea i le pongisa. Lātou te le o iloa o loo whaapolonga ina i lātou e le tiapolo. A
wa o lana lava lea fe au po o lana lava lea misiona ina ia ngaoi oe ia fasi oe ma whau matia oe. A le ua sau Yesu so o se tasi e whatua tua ia te ia. E wha ngalo ma wha maina ana ngasala. Mai a olona toto foi e wha maina ai i tātou. Whaftai le atua, whaftai mo lau upu, whaftai mo lau whamalu si au, whaftai mo lau a fionga pa ia tama. O le suru lava lea, ma le malama i o mātou wana. E whaapupula i nai, le pongi sā o mātou mata. Talo le atua ngalue atu lou nganga pa ia. O ai se tasi, o lo o ola pea i le pongi sā. O lo o whaia pea le anga sala. Le atua wha mole mole, ngalue atu lou nganga pa ia. Ina ia li liu mai i le malama o Keriso. E olai, e wha ngalo i nai. I ia le atu. Mai le whai upu e iwa, a whai tātou te whaali a tātou angasala. E wha maoni lava o ia. Male ami o tonu. E wha ngalo ai a tātou angasala. Ma wha mamama ai i tātou ia mio le tonu umalawa. O a lava mio le tonu. O ani a mio le anga. O ani mea se na tātou whaia. Mai a e wha maua lalo. A whai e wha ali. Ma e tau atu auanga sala i luma o le atua. E wha maoni o ia na te wha maangala. I ia le atua. I ia le atua. A whai e te manatu. E te liliu ese mai le pongi sā o lo e ola. Ai e te fia liliu watu i le atua e te ola. Ona e muli mai le upu o le nei tatalo. O le tatalo o le whaolatanga. O le tatalo o le loto salamo. Le atua le tama. Whaafitai lau upu. O whaalongolongo ai ma le tutoa le atua. I loa lofa tu noa ua whaali. E ala i loa lo pele o Yesu Keriso. Ai mai se olona toto o te mama ngalo. O te tautino i le nei aso. O au o le tangata angasala. Wha mole, wha ngalo mai i ate. Talatu lo loto i ate oe. O te talia ina oe. O te whaatua tua i ate oe. O te avea oe whai mali i ma whaola i lo ola. E amata nei se ia o oina e toe fio mai. Whaafitai ta maa. Ua o whaola ina i loa lofa tūnoa. O no Yesu Keriso. Amen. Ia, di ia le tua ili nei aso. Se whaupoponga fo ili nao le tātou porkalame. Ia, tu maupea le vi inga ma le whaafitai i le atua. Tonu fo i ua. O atu le upo le atua mo e fo i se whaamalo si au mo i tātou. Na ia tātou mauti noa i pea. Ua wala awina i tātou e whaima Auauna. E whaima Molimau mo Keriso. Ina ia whapenao na whasusulu atu le malama o Keriso. Se ia sulu ia ai le pongi sā o lo ola ai masaisai tia ai tangata. I ngaluenga a le alii o le laluna. Whamanuia le atua sa moa si watunu pele i fuafuanga fo i o le nei whai unga o le nei vai aso. Pule alofa le atua tātou te aulia le vai aso fo. Tātou te whero ai fo i lungo le nei porkala. Mole taimi nei, whato wha soifua ia.